Urang Kanai Galodong, mungkin barangkali rumah nan abihnyo. Rumah abih bisa dibuek. Dan rencana Allah itu, keputusan Allah, kalau lai diterimo, itulah yang terbaik. Lai ado nampak dek awak urang rumah buruak Kanai Galodo tu nyo buek lah rumah buruak sudah tu, liek dek semua urang. Iyolah. Urang kanai dek gampo garang, rumah pondok sajo tu abih, lah salasai gampo tu nyo buek lah rumah pondok sajo liek. Sobok ado, Pak? Ndak ado. Yang terjadi, orang yang kalau kena musibah, sudah itu rumah nan buruak sudah tu rancak lai. Kehidupannyo biaso-biaso sajo, rata-rata wak caliak tu diangkat oleh Allah derajatnyo sudah itu. Awak nan indak kanai musibah, rumah awak buruak, dek indak runtuah, bisuak buruak aja liek. Ma nan rancak deh? Nan rancak, a nan nyo putuih oleh Tuhan. Iyo toh? Jadi kecil yo rancak lah runtuah rumah nan ado itu. Jadi kalau ciek se runtuah rumah, ndak bencana nasional namo yo kan. Ciek se ndak urang ka bantu, ciek se mau runtuah rumah awak sajo ndak. Lun masuk kategori bencana nasional. Tapi kalau lah diputuskan dari pemerintah bencana nasional, ha, tu banyak bana tu rancak rumah sudah tu. Kini wak danga kaba, artinyo apo? Pandangaran nan tagah itu tu, kejadian-kejadian seluruhnyo tu, tu kan di nagari urang. Dek awak kadang nan tagah itu ndak dapek dek awak, jan maraso nyaman lo. Nan ilang bisa dicari, nan anyuik bisa dipinteh. Rumah abih dibuek baliak. Kadang ado musibah nan paliang gadang manimpo diri awak tanpa awak sadari. A tu, hilangnyo keimanan awak, hilangnyo keyakinan awak, hilangnyo keinginan urang untuak taat kapado Allah. Cubo kito pareso, Bapak. Hilang keyakinan kapado Allah. Urang kini lah abih aka baru manyarah ka Tuhan. Dia dak cayo lai ka Tuhan, ya. Dak cayo lai ka Tuhan. Urang banyak lebih percaya kepada kemampuannya daripado ka Tuhan. Karena nyo lebih mengutamoan usaho kareh untuk mencapai tujuan dibandingkan tawakal kepada Allah. Banyak lah. Padahal rumusnya bukan begitu. Ah, rumusnya, andaikan kita sanggup meyakinkan Allah lewat kata-kata, kita tidak perlu berusaha. Tapi itu gak jauh, gak jauh ajaran tu, anak. Katiko awak mengandalkan usaho awak, iko mambuktian keyakinan ka Tuhan tu lah manjauah, ilang. Kok lai kalun, tapi galodo gadang lah manerpa diri awak. Payah mancari, a bukti eh. Kiro-kiro ko jujur se uni-uni kakak-kakak. Ko ndak babuek lah aturan sakali sabulan awak nan anak awak mangaji di surau wirid lai ka tibo awak ka surau. Jujur salah. Jujur salah kan? Mampek nan lain lah, cubo mancaliak ampek lain mah. Ampek lain lah caliak dah. Itu awak yang tahu. Kalau awak ndak namuah introspeksi diri, mamano-mano, mangana, mangabana dek ka surau, kok indaklah. Seandainyo aturan dibuek, kiro-kiro dek lai ka surau mandanga wirid atau indak, tu salasaian di diri awak sorang. Kok indak jawek, batanyo lai sia dek sabananyo. Jadi, Bapak para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau jujur awak, nan awak iyo bana nak mandanga kaji ka, nak mandanga ilmu, kalau jujur awak, itulah dosa lo jawek kok taindak, ado kok gawat, nana gawat, nah, ya lah. Gawat tu dia. Nah, iyo sabana nak mandanga kaji urang, eh. Bukan manambah kaji. Karano ibu bapak urang Arifin ko lah, ndak ado kan kurang-kurang kaji, ndak ado dah. Bisa caliak di HP sagalo macam. Tapi nan mandanga kaji ko babeda jo manambah kaji, ya. Kadang batambah, kadang bakurang kaji awak, ya kan? Tapi mandanga tu, ah. Dek karano tugas awak tu tawasau bil haq. Manusia rugi yang tak rugi itu hanya kata Allah, orang-orang yang saling mengingatkan. Nyo maingek-ingek awak tu, ah. Jadi, baliak awak baliak, musibah yang paling besar itu bukan gunuang malatui, bukan banjir, bukan galodo, tetapi ado sabananyo galodo nan manghadang, yang menghantam batin awak, sehingga hilang keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak jamaah, kok iyo sabana yakin awak ka Tuhan, asa lah masalah awak kadu ka Tuhan. Ya Allah, bala kaka lah ga. Kadu ka Tuhan dulu. Tu sawo-sawo lah. Ah, masalah awak kadu ka Tuhan tu. Kok ndak do jalen lai baru kadu ka Tuhan. Ba, nama patang ni, Nek. Pek kalu, salah surang-surang lai. Salah surang-surang, pek kalu. Salah satuan lai. Ndak dapek kalu. Kadu ka, ah, masalah kak nyalang ka usaho dia. Ado masalah. Anak ka kuliah, tidak ado lah. Kecek ka Tuhan, "Ya Allah, anak ko uang semesternyo tibo, ya Allah. Ah, pitih mah ndak cukuik doh. Ya Allah, ya Razzaq, ya Karim. Ya Allah yang Maha Memberi Rezeki, yang Maha Pemurah, Pengasih, yang Penyayang. Agiah ambo rasaki, ya Allah." Ah, tu kebutuhan awak. Ah, tu usaho lah lai. Tapi kok ndak lo utang pantiang lai, mau usaho ndak, tu dapek tu, tu lah salah tu, Tuhan lah, caknyo dah. Tinggal je selesai jadi. Asal masalah, apo baubek awak? Manjalang pai ka rumah sakik deh, kecek ka Tuhan lu. "Ya Latif, ya Syafi, isyfini la syifaa illa syifauka." Lai apa dah ni deh? Tu bakal kecek apa ndak pamit, bakal manyabu. Nyo kalau nai ndak dapek doh, jadi sabu-sabu lah. Baso awak, ah, awak sakik. Ya Allah, yang Maha Lembut, yang Maha Menyembuhkan. Kok ndak yang Maha Mencegahkan saja. Ya Allah, nan Maha Mencegah, cegahlah deh, ya Allah. Tidak ada kesembuhan selain kesembuhan datang dari-Mu.